Dot, y crisp feistre sy'n nesa, a mae hi mynd â ni o Gwbert I Mwnt. Fi'n meddwl bod y daith yma yn crynhoi tipyn o mywyd I. Dechrau yn edrych mas ar fai Aberteifi, yn edrych draw am Sir Benfro. Ond wedyn ni'n cerdded lan llwybr yr arfordir, heibo ynys Aberteifi, a wedyn ddewn ni am drath Mwnt. Rhyw fath o lwybr yw yn crynhoi pa mor bwysig yw'r ardal I fi a'r bobl. Helo, helo, siwmai. Siwmai Ceibo. A ti ferch o crymych, yn yma? O ie. Cyfarod? Ti oce? Cyfarod o dan I faes? Ydyn, dwi'n chi'n mlaen. Wel ddo, ni lle gweld y fenno ni ddo. Chi'n gweld, gaethon ni picnic ddo, draf na? Do, ie. A heddi, i ni mynd I Mwnt. A dwi'n meddwl bod Mwnt yn un o gyfrinachau gorau Cymru. Dim barddoniaeth yn mynd I fod heddi, ond felly fydd ambell I chwedl. Sa'n mynd I weid os nhw'n wir neu byd o, ond sa'n gedi bod ots os nhw'n wir neu byd o, se? Na, na'i rannu nhw beth bynnag. Chwedl I chwedl yma. Come on, dewch de. A we. Dod adre yw hyn I fi. Te rwy'n yn mynd angwad I edrych ar DNA fi, gorllewin yw popeth ar ardal ma'n benodol. Dwi'n credu bydd hi'n siarad. Mae yn y job iawn. Bydd hi'n falch o'r cyfle I ddangos I ardal I, ddim jyst I ni fe, ond I bobl Cymru hefyd. Fan hyn, I ni'n ymuno â llwybr yr arfordir. Neis. Yn yw e? Wel, neis yn dwe. Digon o le yma. Mae e'n gai ac oes. Mae digon o le ynddo fe Mirain. Falle bod beth sydd ynddo fe'n bwysicach o bosib. Beth yw hwnna? Bwgan brain yw hwnna? Na, gwisgo'r orsedd. Yr archnerwydd? Un fi yn sychu. Ti'n yr arsedd? Na, O, Mae hwnna'n Sy'n nhw'n wrong. trysto fi. So ti'n yr arsedd? Na, dwi'n Na fi, ond wyt ti, yn amlwg. Beth yw enw gorseddol? Wel, ti'n meddwl, ges I ddim dewis yn yr O, ystyr... mae pawb yn cael dewis? Ie, o'n i'n meddwl ni hefyd, ond ges I lythyr yn gweithio, eich enw yng ngorsedd fydd y prifardd Ceri Wyn. O, Sydd yn... bach yn fflat. Bach yn fflat, fel. Ceri Grafi, hwnna'n un o'r opsiynau eraill. Neis. O, hwnna'n mynd I stico, nhw e. Ceri grafi fi dde hwnna o'r flaen, yw e? Bydd yn dyfaru rannu honna ar genedl, ond falle bydde ceri gerdded yn fwy addos ar y foment. Cyfle I fi nawr e. Chi gael ffeithiau am Ynys Aberteifi. Chi moyn ffeithiau am Ynys Aberteifi? Ydyn. Da iawn. Rhywbeth. Reit, chi'n gwybod am Sgomer, Ynys Sgomer, mae'n enwog am y puffins, ie? Ni wedi gweld nhw. Palod. O, Do, glywes I fer y news. drwch ni hi! Ar y newyddion ar y news. News, Ceri, news. Ond o nhw ar Ynys Aberteifi. O nhw tan ddiwedd y bedwaredd ganrif ar 15. Ond beth ddigwyddodd, fydd yna llong drylliad, a nath na lygod ffyrnig ddianc oddi ar y gwch, a dod ar yr ynys a lladd yr holl puffins I gyd, a'i hwyen nhw I gyd, eithon nhw gyd. A dyn nhw byth wedi dod nôl. Ond dros y blynydde, maen nhw wedi cadw defed na. A nôl yn had, ac ar y daith yma, chi'n mynd I glywed lot o chwedl Dewi Wyn ti newydd. Yn ôl dad, oedd e'n gweud, mae'r llanw a'r brydiau yn gallu bod yn ddigon isel I gerdded defed mas i'r ynys. Sai riod I gweld y llanw'n ddigon isel, ond mae e'n mynnu bod e. Rwy'n ni ail gydion yr ymgyrch I gael puffins nôl. Ti'n meddwl, pam sy'n nhw wedi cael 2 bar o balod, yn yma? Puffin, good idea. Ie. Palwch mlaen, boys, i'r puffin gwneud idea nesa. Capan off. Wel, capan off, capan on. Chyma'n chwedl arall yn ôl Dewi ti newi. O, Chyma'n un ie. arall, chyma'n stori Neis, arall. Reit, oce. I ni'n mynd nôl i'r ail ryfel byd. A ni'n edrych mas I bai Aberteifi diniwed, fyddwch chi'n meddwl, ddim byd I wneud ar rhyfel. Ond, yn ôl chwedlau lleol, gwelwyd U-boat, German U-boat, yn dod mewn fan hyn. A beth o'n nhw'n wneud, o'n nhw'n danfon milwyr mewn I gael dŵr ffres o'r ffynonnau ar y tir fan hyn. Chi'n credu fe? Ie, pam lai? Fi'n meddwl bod e'n wir. Ie. Achos pam fydde rhywun yn un lan? Na. Felly oedd U-boats, German U-boats, submarines I weld y mai Aberteifi. Chi'n ma beth, wi ddim yn siŵr na bydde'n taith Dewi ti newi yn fwy diddorol nag I Dot, falle. Esh, mae morlo mas na. German U-boat, guaranteed. Chi'n gweld y nawr? A fi ddim yn neud y lan. Ma nhw yn dod mas I weld ni, boys. Ma nhw ma. Welwn I chi Mwnt.
Neu falle mae rhaid ni wneud yn ei iaith nhw. Rhaid ti a ben di'n sa'n sefyll yn wyst yn hynny. Sori, fi ddim yn hynny. O, fi'n lyco'r wac ma. Fi yn lyco'r wac ma yn fawr iawn. Mae'n teimlo fel bod e jyst yn cario mewn ymlaen, achos fi'n teimlo fel bod Mwnt yn bellach nawr na goddau pen ddechreuon ni. Ydy fe. Mae rhywbeth yn y gwynt, neu felly mae dewi ti newi ffatig yw e. So nhw wedi cael bwyd ys amser, a sdim sôn am bicnic. Ni wedi cyrraedd Mwnt! Wel, bron. Mae'r arwydd dyn ni, ty byth. Ti'n lagor i et. A winni, dolfinni, mae'n bicini, pum gini. Nes i pawb ein ho, ho, ho. O, dyna ddiwarnod mawr y hwn. O, dyna ddiwarnod, fa la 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 la. Mae hon yn un olygfeidd gorau'r byd. Mae'n cynnwys popeth. Mae dych chi'r foel uwch ben, y graig tu ôl, byd natur ar ei orau. Ond dim wildebeest, Ceri. Na giraffes. Picnic nesa. Mae dy fi helpwyr wedi dod ar picnic i fi. Mae'r picnic yn debyg iawn i be gaethon ni ddo, ond fi'n gobeithio bod dy fi gwbl o farciau bach ychwanegol falle, wahanol i Ceri. Newydd y mas o fforn. So brechdannau fi, brechdannau ham, gyda letys o'r ardd. Dyw ychwanegu letys ddim yn newid y ffaith mae sandwiches yn nhw. So, fi yn pobi bara fy hun. Fi di berwi ham. Mae'r letys o'r ardd. Ond pwy laddodd y mochyn, Dot? So, gymaint ag allai yn y boxing, fi sydd yn neud e. Wow! Hello! A fi di wneud Welsh cakes, a fi di wneud bara brith, a fi di wneud sausage roll. Beth yw hyn mewn bocs, really, yw, a na pan mae'r fasged na, yw picnics i fi blentyn, ôl wastad basged i gael. Achos amser cneia, o'n i'n mynd mas, boes yn dod draw i wneud y gwair, oedd rhaid cael brechdannau, cacs, popeth i fynd lan i ca. A oedd e wastad mewn basged. So basged mam yw hon. A mae llun dy fi ar y trath ma, law fyna, gyda mam. Ac o basged picnic y bwys fi. Be union yr un un? Ie, gwych chi? Waw. Dda neis cael rhannu'r llun na. Cael gweld mam yn istedd y fi'n grytau fach. Rili emosiynol yn yw e, ti'n Mae yn, wrth fod ti'n mynd yn hun, ti'n gwerthfawrogi fe yn yw e. Iech chi da, boys? Iech chi da. Diolch am y cwmni. Diolch yn fawr. Diolch. Gaethon ni bicnic ardderchog. Oedd wedi pobi bara ei hunan. Mae hwnna'n farciau mawr allan ni feddwl. Oedd yna brechdannau traddodiadol, jyst gyda ham yn nhw, ham wedi berwi, ham trwchus, letys o'r ardd. Brechdan to, bach o disappointment, ond oedd yn neis iawn. Llawer yn well na beth nes i, allai weid, a'n llawer yng nghalon. Oh my gosh, allan ni ddim wedi gofyn y picnic gwell. Mae taith Dot bron ar ben. Ond allwch chi ddim mynd i Mwnt heb fynd i'r eglwys. Ni beth yr eglwys hyn erbyn hyn. Mae wedi dod i fod yn eglwys Instagram bron o bod yn yw i. Wel, mae yn Instagrammable iawn o. Mae yn Instagrammable, ond mae yn môr bert. T. Llew Jones di sgwennu am yr eglwys ma, a mi'n meddwl bod y gerdd reit ar gwydod law fyna. Eglwys y Mwnt. Lle chwerir don ar dreithau air. Lle clywir trwst y gwynt. Aeth plant y glannau oll ynghyd i godi eglwys gynt. Hen eglwys Mwnt, os dyw a'i mynd, do feto nôl i'th fro, i dreulio air a phethau'r byd yn angof oll am dro. T. Llew Jones, wain pentre cwrt Llandysul. Ardderchog, efe? Yn yw e. Waw. Darn o farddoniaeth gan un o arwyr mawr y gorllewin yn cael ei adrodd gan Brifardd. Mae Dot wedi bwrw spot, boys. Ti wedi gorffen y Mwnt? Hapus? Diolch yn fawr iawn. Chi wedi joio? Chi wedi joio? Grwpad? do, Dros y pews. Dros y pews.